Minu nimi on Allar Veelma ja täna ma räägin teile sellest, kuidas lahendada sellised protsentülesanded, kus on vaja teada saada, mitu protsenti moodustab üks suurus teisest. Varasemates õppetükkides me kasutasime seost, osa on osa määra ja terve korrutis ja avaldame nüüd siit osa määra. Osa määr võib olla siis meil kas hariliku murruna, kümne murruna või protsentides. Ja tuletame vahepeal veel meelde, et 1% on 1/100 osa tervest. Ja esimeses ülesandes me tahame teada saada, kui suure osa moodustab arv 4 arvust 6. Jagades 4 6-ga osa jagame tervega, saame tulemuseks loomulikult 2/3. Me võime ka kohe öelda, et meil on vastus käes 4 moodustab 6-st 2/3. Ja kui me tahame nüüd vastuse kirjutada protsentides, siis on mõistlik loomulikult meil see 2/3 eelnevalt ära teisendada, aga 2/3-ga täpselt jagada ei saa, nii et me võtame siin ligikaudse väärtuse. Kirjutasime ja kui me korrutame nüüd siin 100%, siis me saame tulemuseks 66,7%. See ei ole täpne vastus, see on ligikaudne vastus. Kui tahame anda täpse vastuse, peame kirjutama 66,2%. Nii et sõltuvalt ülesandes alati peame vaatama, kas me peame olema täpse vastuse või võime siis ümardada, nii et me oleme annud eelmisel ülesandelis 2 vastust. Tahame teada saada, kui suure osa moodustab 4/8. Seda te võite juba peast öelda, kuna 4 on 8/5, siis järelikult tulemuseks saame 50%. Nüüd lahendame vastupidise ülesande. Me tahame teada saada, mitu protsenti moodustab 8/4. Nii et näete, seekord on osa suurem kui terve. Ehk siis mitu osa sellest terves meil siis on. Jagame 4-ga, korrutame 100%, saame tulemuseks 200%, mis on igati ka loogiline tulemus, mis tähendab seda, et 8 on 4-st 2 korda suurem. Leiame, mitu protsenti moodustab 5/6. Midagi uut juurde ei tule, jagame 5/6 ja korrutame 100%. Viit täpselt 6-ga jagada kahjuks ei õnnestu. Ja tulemuseks saame siis 83,1%. Ja see on nüüd täpne vastus. Esimeses ülesandes me ümardasime ja nüüd neljandas ülesandes andsime siis täpse vastuse. Leiame, mitu protsenti moodustab 6/5. Täpselt samamoodi. Teeme jagamise tehte, jagame 6/5 ja korrutame 100%. Siin meil jagamine õnnestub ja tulemuseks saame 120% täpselt. Et võrrelge nüüd näete tulemusi 5/6. On 83,1% ja 6/5 120%. Selle ülesande lõpetuseks vaatame veel kahte olulist näidet. Mitu protsenti moodustab 0/10? Osa on 0, terve on 10. Kahtlemata kõik teevad vastust 0%.
midagi muud vastuseks tulla ei saagi. Aga vastupidine ülesanne, mitu protsenti moodustab 10 nullist. Vaat selle üle arutlemine jääb nüüd igahele endale väikeseks koduseks ülesandeks. Mitu protsenti moodustab arv 10 arvust 0? Võtame ühe reaalse sisuga ülesande. Saha basketi korvpalli meeskond omab ühte väga tugevat mängijat nimega Bamba Mumba. Temal läks esimene poolaeg küll aia taha, ta tabas 18 viskest 2. Teisel poolajal tabas ta kõik visked. Mängu lõppedes on visketabavus 60% ja küsitakse, mitu viset tegi Bamba Mumba teisel poolajal. Koondame kõik ülesandes antud andmed ühte tabelisse, nii on kõige lihtsam meil vaadata. Esimene poolaeg, teine poolaeg ja mäng kokku. Paneme siis kirje visked ja tabeli teise veergu kirjutame siis tabamused, ehk siis palju ta siis tabas. Viskeid oli esimesel poolajal 18 ja nendest tabas 2. Ja kuna me nüüd hakkame otsima teisel poolajal tehtud viset arvu, siis seda me ju loomulikult hetkel veel ei tea, siis me peame selle ilmselt tähistama X-iga või siis mõne muu tähega. Ja kuna ta oli selle meeskonna või on selle meeskonna snaiper, siis ta teisel poolajal võttis end kokku ja tabas kõik visked. Nii et kokku teeb ta mängus 18 plus x viset ja tabab 2 plus x viset. Ja meie nüüd hakkame siis arvutama, kui palju neid tabavaid viskeid pidi olema. Viske tabavuse saamiseks me jagame siis tabanud visked kõikide visetega ja tulemuse korrutame siis 100%-ga. Et kui näiteks korvpallur teeb mängus 2 viset, mõlemad tabab, siis tema visketabavus on 100%. Teeb 10 viset, 5 tabab, siis on visketabavus 50%. Ja kui ta on selle meeskonna nisanäpp, ehk siis ei taba ühtegi viset näiteks, siis on tema visketabavus loomulikult 0%. Tabanud viskeid on 2 plus x, üldse on viskeid 18 plus x. Ja nüüd me teeme kohe võrrandi, kirjutame võrrandi ja teeme siin siis natuke teisendusi peast. 60% asemele kirjutame siis 10 murrel 0,6. Nii et tabanud visete jagatis kõikide visete arvu on 0,6. Ja selle võrrandi me lahendame nüüd võrde põhiomaduse järgi. 18 plus x korrutame 0,6-ga, saame tulemuseks 2 plus x. Nii et võrde põhiomadus peab alati siis teadma, seda läheb väga lihtsate võrrandite lahendamiseks tarvis. 18 korrutame 0,6-ga, x-i korrutame 0,6-ga ja 18 korda 0,6 on 10,8. Liidame 0,6 x-i ja võrduse paremale poole jääb meil 2 plus x. Kümne koma kaheksast lahutame 2 on 8,8 ja x-ist lahutame 0,6 x-i on 0,4 x-i. Nüüd vahetame võrduse pooled. See on küll selline kasutusamme, selle me võime ka tegelikult tegemata jätta, aga me oleme tavaliselt harjunud sellega, et tundmatu suurus on meil võrduse vasakul pool. Aga ei pea alati nii kirjutama.
Jagades võrduse pooled x ees oleva arvuga 0,4, saame tulemuseks 22. Ja meie ülesandes arv 22 tähendab nüüd seda, et teisel poolajal tegi siis Bamba Mumba 22 tabavat viset. Ja kontrollime nüüd siis teksti järgi. Nii et tekstülesande puhul loomulikult tuleb teha ülesande sisuline kontroll ja seda loomulikult saab teha teksti järgi, mitte võrrandi järgi. Ja kirjutame siia tabelisse sisse, et teisel poolel oli 22 viset ja tabavad visked oli ka 22. Leiame nüüd visete üldarvu. Üldse viskas ta mängus peale 40 korda ja tabas nendest 24. Ja nüüd leiame, mitu protsenti moodustab 24 40. jagame 40-ga, korrutame 100%-ga. Ja selle arvutuse tulemusena saamegi, et Bamba Mumba visketabavus on 60%. Täpselt nii nagu ülesandes oli öeldud. Et meie arvutused lähevad ülesande tekstiga kokku ja nüüd loomulikult me saame siis kirjutada vastuse ja vastuse me kirjutame täislausega. Küsiti, mitu viset tegi Bamba Mumba teisel poolajal ja vastamegi, et Bamba Mumba tegi teisel poolajal 22 viset. Järgmine ülesanne on seotud ühe vanemaga, kes saab kuu alguses kättama pensioniraha 300 eurot ja ta kulutas esimese nädalaga sellest ära 120 eurot. Maksis ära oma üürid ja kõik muud maksud, maksed õigemini ja natuke raha jääb tal siis alles. Nii et jagame piltlikult selle raha nüüd kahte ossa. See raha, mis esimese nädalaga ära kulutati ja see raha, mis nüüd tal pärast seda siis alles jääb. Kui 120 eurot kulutab ära, siis loomulikult jääb alles 180 eurot, sest kokku on ju 300 eurot. Ja küsitakse, mitu protsenti saadud rahas ära kulutas. Osa jagame tervega ja korrutame 100%-ga. Jagame 300-ga ja korrutame 100%-ga. Ning tulemuseks saame 40%. Kui 40% rahast vanema kulutab esimese nädalaga ära, siis järelikult 60% jääb alles. Nüüd teine küsimus on veidi keerulisem. Mitme protsendi võrra on alles jäänud raha suurem kulutatud summast? Ehk me tegelikult küsime ju siis seda, et mitme protsendi võrra on 180 eurot suurem 120 eurost. Ja kui me suurusi omavahel võrdleme protsentides, siis terveks me alati loeme selle osa, millega siis võrreldakse. Nii et just nimelt millega. Ja osa on see summa, mida võrdleme. Nii et oluline siis teada, mida millega võrdleme. Millega võrreldakse, see on meil siis terve ja osa on see, mida võrdleme. Me võrdleme praegu arvu 180 arvuga 120. Jagame 120-ga
ja korrutame 100%-ga. Ja tulemuseks saame 150%. Nii et me võime siis praegu nüüd öelda, et see raha, mis on alles jäänud, on 50% võrra suurem sellest rahast, mis on ära kulutatud. Ja loomulikult tuleb teha siis kontroll jällegi teksti järgi. Või meil 120 eurot on raha ja me suurendame nüüd seda summat 50% võrra, siis saamegi summa, mis on siis võrdne 180 euroga. Ja kirjutame siis ülesande vastuse. Alles jäänud raha on kulutatud summast 50% võrra suurem ja meil on veel vaja ka lisada siis selle esimese osa vastus. Ja viimane ülesanne selles osas tehti autode loendamine Munakülas. Ja loendaja siis koostas sektordiagrammi, tegi ka tabeli, aga mingil põhjusel on osa andmetes puudune, et tabel on lünklik ja täpselt samamoodi ka diagramm. Ja laadade kohta pole me mitte midagi teada, nii et meil oleme väga tõsise probleeme ees, et kas me saamegi seda ülesannet lõpuni lahendada. Kuna aga vaadake, meil on teada, näete siin mõnest sektorist ikkagi midagi ja BMW-de kohta on meil kõik andmed olemas. BMW-sid on meil 300 ja need moodustavad autode üldarvust 38,46%. Meil on teada osa ja meil on teada osa määr. Järelikult saame me leida terve. Ehk me saame teada, kui palju on Munakülas üldse autosid. Kui me osa määra korrutame tervega, saame kätte osa. See oli meil esimese õppetüki teema. Ja nüüd jagades osa osa määraga, on meil võimalik siis tervet leida. 300 jagatud 0,3846 ja saame tulemuseks 780. Võime siis öelda, et selles asulas on 780 autot. Ja nüüd saab hakata siis järgmisi autosid juba leidma, aga vaatame, kas meil ikkagi laadadega õnnestub see probleem ära lahendada. Läheme järgmise autode margi juurde, siis tegemist on Citroeniga. Neid on 26,92%. Leiame 26,92% autode üldarvust ehk 780. Ja see on 210. Nii et Citroene on Munakülas siis 210. Kirjutame sellesse sektorisse sisse, aga paneme ka tabelisse. Ja vaadake, kuna meil on autode üldarv teada, siis me tegelikult saamegi laadade arvu nüüd teada. Laadade arvu saamiseks me peame lahutama 780 kõikide teiste autode arvu siis. Nii et tähistame laadade arvu tähega L ja 780 lahutame ära Saabide, Audide, Citroenide ja BMWde arvu.
ja see arv on 120. Nii et selles külas on siis liikumas veel 120 uunikumi. Kui kiiresti nad liiguvad selle kohta, ei oska meie midagi öelda, aga olemas nad igal juhul on. Nüüd on meil autode arvud teada ja nüüd saame siis välja arvutada veel need protsendid siis üldarvust. Alustame siis laadadega 120, jagame 780 ja korrutame 100%-ga ja tulemuseks me saame 15,38. 15,38% asulas olevatest autodest on siis laadad. Ja meil on veel jäänud siis Saabide ja Audide protsent leida. Audisid on 90. Ja nende protsent on siis ligikaudu 11,54. Kui me selle arvutuse lõpetame, siis me saame teada, et siit tuleb siis tulemuseks 11,54. Veidi üle kümnendiku. Ja kirjutame need leitud suurusega tabelisse. Ja meil on jäänud veel välja arvutada, et kui mitu protsenti siis Munakülas olevatest autodest on Saabid. Neid on arvuliselt kõige vähem ja see tähendab seda, et see protsent, mille me nüüd leiame, peab olema ka siis kõige väiksem. Ja see protsent on 7,69. Nii et 7,69% autodest on siis Munakülas Saabid. Ja meil on veel märkimata siin tabelisse siis laadade protsent ja see oli siis 15,38. Nii et meil on nüüd tabel täidetud. Me oleme kõik vajalikud suurused leidnud. Meie ülesanne on sellega ka lahendatud. Me oleme selle statistiku poolt pooleli jäetud tabeli siis lõpetanud või siis selle tabeli taastanud. Keegi on osa asja siin ära kustutanud, aga me õnneks suutsime taastada. Teeme nüüd kontrolli ja kontrollimiseks me liidame kokku kõikide automarkide esinemise protsendi. Nii et korraks me nihutasime siin teksti üles ja või alla poole alguse ja nüüd üles tagasi. Ja kui me liidame kõik protsendid kokku, siis te teate ilmselt, et kokku me peame saama 100%. Aga kas me saame? See kohe meil selgub. Ja kui me teeme nüüd ära selle arvutuse, loomulikult me teeme selle tasku arvuti peal, siis tulemuseks saame oi-oi, tulemuseks saame 99,99%, mis tähendab nüüd seda, et tekis väike probleem. Kuhu on kadunud 0,01%? Ilmselt on teil juba vastus varrukast võtta. See 0,01% pole kuhugi kadunud, vaid see väike nii-öelda arvutusviga meil tekib sellest, et me oleme ju loomulikult oma tulemus ümardanud.
Ja nii ongi, nii et me võime selle tulemusega täiesti rahul olla. Sama hästi oleks võinud tulemuseks olla ka näiteks 100,01% või midagi siis sarnast.